Rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Amma ba'du. Ya ayyuhal muslimun wal muslimat rahimakumullah. Kemudian dari itu marilah kita sama-sama mengucapkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana kita diberi kesempatan untuk menghadiri majlis taklim awak. Tuan-tuan, dengan berkat kita berkumpul-kumpul, kita diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala rahmat dan nikmat yang sebanyak-banyaknya. Kemudian salawat dan salam kita tidak bosan-bosannya menghadiahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana dengan berkat perjuangan beliau serta sahabat-sahabat dapat kita menikmati yaitu perjuangan beliau itu, yaitu agama Islam yang mana masih kita anut dan masih kita pegang dalam menata kehidupan awak di dunia ini. Kemudian dari itu mari kita masuk menoleh pengajian yang lampau. Kita dasarkan kepada ayat Tuhan, ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fi silmi kafah wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Hai manusia, hai orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam agama Islam dengan secara kafah, menyeluruh, dan janganlah kamu ikuti bujuk rayuan atau langkah-langkah setan, karena setan itu adalah musuh yang jalih atau nyata yang membawa awak kepada sengsara. Kemudian mari kita pahaman seketik tentang udkhulu. Udkhulu itu adalah ucapan perintah daripada Allah. Kita diperintah oleh Allah supaya masuk ke dalam agama Islam. Ya. Kemudian secara kafah secara menyeluruh. Artinya di dalam kehidupan awak sehari-hari hendaknya kita diatur oleh agama Islam. Dalam ibadat awak, dalam akidah awak, tingkah laku awak, akhlak awak, hendaknya kita di dalam aturan-aturan Islam. Itu maksud daripada kafah. Kemudian hendaknya kita mengetahui seketik anan agama Islam nih. Agama kan agama Islam kan tu. Anan agama Islam nih. Petang kita telah membicarakan takrif agama, kumpulan hukum syariah. Ya. Yang disampaikan oleh Allah kepada para rasul
Rasul menyampaikan kepada umat, kegunaannya adalah untuk keselamatan dan kesejahteraan umat dari dunia sampai ke akhirat. Itulah nan agama. Kemudian kalau kita mengetahui tentang Islam, dinul Islam gitu kejiwa deh. Islam itu diambil dari kata-kata asal salima yaslimu, ya, Islaman. Maksud dan artinya adalah ketundukan. Tunduknya hati kita, jiwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tunduknya hati dan jiwa kita untuk mengerajokan suruh Allah, untuk menghentikan larangan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang dikatakan Islam. Kemudian balik kita ke pangka kaji tadi, yaitu kumpulan hukum syariah, kan betul? Kemudian kita bahas seketik tentang hukum. Kalau secara anunya adalah aturan. Tapi kalau kita caliak kepada takrif yang dibuat oleh pakar-pakar ilmu hukum, dia adalah isbatul amri au nafihu, menetapkan sesuatu atau menafikan sesuatu. Itu yang dikatakan hukum. Menetapkan sesuatu kepada mukallaf atau menafikan sesuatu pada mukallaf. Itu yang dikatakan hukum. Contoh, menetapkan wajib salat kepada seseorang mukallaf yang boleh berakal, itu dinamakan hukum. Menetapkan tidak wajib salat kepada orang gila, itu hukum. Siapa yang menetapkan itu? Si Syari, artinya Allah dan Rasul. Kemudian daripada tarif itu bisa kita membagi hukum dia kepada 3. Pertama, hukum syara', yaitu yang ditetapkan oleh Allah dan Rasul. Yang kedua, hukum akal, yaitu yang ditetapkan oleh akal. Yang ketiga, hukum adat, yaitu yang ditetapkan oleh adat. Itu harus kita pahami sedolah. Sebab kalau kita masuk kepada kaji akidah, untuk keyakinan, menanamkan beriman kepada Allah, itu perlu akal. Kemudian kita masuk kepada tema awak ini, hukum syariat. Nanti kita bahas hukum akal, hukum adat. Alan ini dikatakan hukum syariat. Hukum syariat adalah kitab Allah yang berhubungan dengan fi'il mukallaf. Untuk ketentuan mengarajo suruh dan manti larangan, dan ketentuan untuk pilihan kepada mukallaf tadi. Kemudian kalau kita membahas tentang hukum syariat tadi hukum syara' tadi maka terdapat 2 macam hukum. Hukum taklif, hukum wad'i. Hukum taklif artinya dibarati seorang mukallaf dibebankan kepada seorang mukallaf tadi untuk mengarajo suruh dan manti larangan.
Lah wajib dinyo Katonggok lah satu kewajiban kepada seorang mukallaf tadi deh untuk melaksanakan perintah-perintah yang wajib atau anjuran-anjuran yang dianjurkan kepada mukallaf tadi deh. Terbeban kepada mukallaf tadi untuk mantikan larangan, ya, atau anjuran mantikan makruh nanti. Nah, kemudian sesudah itu diberi pilihan kepada mukallaf tadi untuk memilih untuk mengerajokan atau tidak mengerajokan. Nah, kemudian hukum wad'i. Nah, hukum wad'i adalah ketentuan Allah yang ditonggokkan kepada sesuatu pekerjaan tadi menjadi sebab untuk wajibnya mengerajo suruh, menjadi larangannya untuk mengerajo suruh dinamakan mani. Kemudian syarat untuk mengerajokan suruh, rukun untuk mengerajokan suruh, dan dikatakan sah suruh yang kita kerajokan tadi, dan yang dikatakan batal suruh yang kita kerajokan tadi deh. Tambah berkata lain azimah jeruk sah. Itu pembahasannya berkata kita rinci cek. Itu hukum wad'i. Itu hukum wad'i. Dia hukum taklif 5, wajib, sunat, haram, makruh, mubah. Hukum wad'i berkata selapan adalah sebab, mani', rukun, syarat, sah, batal, azimah, ruksah. Berapa dah? 8. Jadi berapa dah deh? 5 tambah 8, 3 balik. Itulah yang dikatakan hukum syariat. Hukum syariat. Nah, kita pahami nan sebalih tadi. Enam tadi. Nan 3 balik tadi. Sehingga kita lelah paham tentang pemahaman nan 3 balik tadi deh. Tentulah dia awak kini kan karajo ga wajib atau sunat atau haram atau makruh atau mubah. Sah kok karajo awak dia atau batal kok karajo awak dia. Itu kalau lain dalih tu dah tu nak bisa ni cerang nak do itu tu nak buat. Nak mau lah. Sebab wala bal ilmu. Kan ya do. Akulah pentingnya ilmu pengetahuan. Kita ketahui hukum syariat ga supaya sekurang-kurangnya untuk menentukan sah karajo awak. Batal karajo awak. Ulang nan dia tu. Dan kanan dia kawan sebab je negeri. Sebab mani', rukun, syarat, sah, batal, azimah, ruksah. Azimah dia Ini bisa dibahas kau kan? Nah, ini kan di wajib, sunat, haram, makruh, mubah, tambah teko. kumat ini. Di mana mau dibahas dulu? Bahas hukum yang pertama loh. Semua tu wajib loh. Hukum taklif tadi deh banyaknya 5. Taklif lah. Taklif artinya dibebani seseorang tadi untuk mengerajokan perintah. Dibebankan seseorang tadi untuk mantikan larangan. Macam tuh seperti aqimis shalah, dirikanlah salat. Itu perintah kan ya. Andi kerajo salat tadi deh. Hukumnya salat. Salat ke banyak hukumnya. Ada nan wajib, ada nan sunat, ada nan fardu kifayah, wajib kifayah. Tu kau dijalih lah cek. Ya, apa yang mayat kau tu lah wajib kifayah nah.
Nah, masuk kena wajib loh. Ana dikatakan wajib. Dituntut seseorang mukallaf tadi oleh Allah dan Rasul untuk mengerajokan perintah dengan tegas. Itu balainya nah. Tegas perintah tadi deh. Aqimus shalah. Itu undang-undang. Dituntut seseorang mukallaf tadi deh untuk melaksanakan perintah dengan tegas. Apabila dikerajokan perintah tadi oleh mukallaf, mendapat pahala. Kalau nya tinggalkan, mendapat sanksi atau dosa, siksa. Itulah yang dikatakan wajib. Contoh kimisalah tadi itu. Contohnya kimisalah, waktu zakah banyak nah. Di mana kita ketahui itu dia? Itu di ilmu fikih ni mana? Sebab di ilmu fikih dia dinyurinci aturan sedalahan. Kalau dari fikih Imam Syafi'i dari taharah nah. Dari taharah sampai kaji nayah kau kaji. Itu harus kita ketahui tu dia. Kau kan untuk mengetahui dasarnya deh. Dan nampak wajib. Atau dia? Dituntut seorang menjalankan perintah dengan tegas. Ya. Contohnya seperti mendirikan salat, ya. Dan membayarkan zakat. Yang kedua, kalau sekiranya kita membahas lebih jauh tentang wajib tadi deh. Ada nama wajib tadi deh, wajib aini nama. Wajib aini kan maksudnya tertonggok kewajiban tadi kepada tiuk-tiuk mukallaf. Tak boleh diwakil dah. Tiuk-tiuk mukallaf dia diwajibkan. Pergi salat 5 waktu sehari semalam. Tu tak boleh diwakil lah nah. Tanpa sembahyang sedang tak dapat kan. Nah. Puasa bulan Ramadan betul je. Kalau sembahyang tu lah mati. Itu tertungguk kewajiban dia kepada tiap-tiap orang tadi deh. Tu wajib wajib ain. Kemudian wajib kifayah. Dituntut seseorang itu untuk melaksanakan perintah tadi seluruh mukallaf kepada seluruh mukallaf. Dia ada je mukallaf di negara itu dia dituntut untuk melaksanakannya. Tapi apabila telah dilaksanakan oleh sebahagian mukallaf, maka lepaslah kewajipan lain. Macam tu seperti salat jenazah, penyelenggara jenazah dia dari memandi, mengapani, menyembayang, menanam. Kak berampek saja di seluruh mukmin dan ada di negara Ipan kan lah. Dan itu masuk agenda awak cik tu nah. Jenazah deh. Deh nak masuk. Sudah selesai korang tu masuk tu nah. Ya. Ajar ni baca diberi menikah, beri kain. Ya. Praktek langsung. Jadi di kali masuk agenda awak tu cik nah. Ya. Dia wajib ada dia wajib ini dan wajib kifayah. Yang kedua wajib tadi dia gak laweh waktu. Yang kedua namanya deh picik waktu, seketik waktu. Hanya untuk meluluskan perintah tu sah. Macam tu yang pertama tadi deh. Seperti salat maghrib. Bara waktu lama. Semenjak daripada tabana matahari sampai sapak yang merah. Ya, ran mau deh. Sedangkan mengerajokan salat maghrib dia sekitar 10 minit.
kemudian kita kemal ke sana membuatlah salat di dalam waktu tu deh. Seperti salat sunat. Ba'dal maghrib atau sunat sunat awabin. Atau sunat-sunat lain. Di siko ga memerlukan ta'innya. Menjaleh. Dibedakan antara na fardu maghrib tadi jo sunat na kita karajokan tadi deh. Itu perlu niat membedakan antara fardu dan sunat. Beda tu yang niat. Niat tadi membeda. Kemudian nan picik tadi seperti waktu dia habis dia melaksanakan nan wajib tu saya. Tapi kalau sunat adonan nak pakai niat nak aiwa kemana? Oh, nak lihat. Ya, tapi kalau amrin Ya nak saya pakai niat. Ya nak saya. Gua nah. Sunat saya tu sunat kok bila. Betul dibagi sunat banyak cara kan. Dah penyelesaian itu kan. Nak ya tuan niat jo lapar kan. Usadi jo niat. Ya tu. Itu kan beda kok deh. Jadi kalau kita melaksanakan satu juga di dalam amal juga di dalam waktu yang disedia tadi deh, yang rabih tadi deh, harus kita bedakan joni niat. Seli sunatan. Kemudian tadi nan menghabisi waktu untuk mengajukan tadi deh. Ada bisa lain dah. Seperti puasa di mau gitu. Semenjak dari terbit fajar sampai terbenam matahari. Lihat ada je waktu membek puasa sunat nan. Tak ada. Tu yang kedua. Lapang tu ya. Ya. Dia kata lapang. Dia boleh kita mengerajokan amalan lain tapi dengan niat. Yang sama-sama seperti semayang, sama-semayang kita kerja senan. Tapi kalau nampak suatu tadi kan habis kata saya bisa nyambe wak puasa sunat senan bulan Ramadan dia ni. Itu tentang wajib. Anak kedua hukum taklif tadi deh adalah mandub atau sunat. Ini banyak namanya. Mandub, sunat, nawafil, mustahab. Itu masuk kena. Termasuk sunat juga. Itu sama sedolah. Kalau undang-undangnya dianjurkan mukallaf tadi untuk membuat suatu amal. Kalau dikerajukan oleh mukallaf tadi dengan melengkapi rukun syaratnya, maka diagih pahala kalau kerajukan dan tidak seso kalau ditinggalkan. Itu sunat. Macam tu. Seperti salat sunat, sedang ngaji, seperti sedekah, ya. Seperti dalam wudhu ga menigoli basuh. Dan wajib dalam wudhu kan sekali basuhnya. Wajib dia kan tadi contoh-contoh kan salat. Ya. Kok tu kalau menyantuni orang tua kan wajib. Ya, itu wajib ya nah. Itu wajib main lah. Ya. Cuma kadarnya betul tu lah ditentukan betul berapa. Wajib dakwah membantu orang tua deh. Kan wajib ya. Ya wajib. Jadi kan contoh kan solat, itu nah contoh. Banyak contohnya. Itu kan sebagian contoh. Cuma kita ketahui bahasa tu perintah tu wajib itu dia dasarnya itu Al-Quran, Sunnah, Ijma' dan Qiyas. Kemudian kalau kita rinci mereka pelajari ilmu fikih.
Di sini jaleh dewak nah. Nah. Habis jojo na sunat. Ima jaleh dewak. Dari ilmu fikih. Nah. Sunat tadi dibagi dua secara garis besarnya. Sunat muakkad. Nah. Sunat muakkad cara wa'a sunat yang ditakiti. Nah. Yang dianukan ditakkiti untuk melaksanakan. Yang ditakkiti. Yang enggak kue anjurannya teh. Oh, Ya. Tapi nya sunat. Nah, kalau kita kerajokan tak kata di dagih palo, kalau ditinggalkan tindak berdosa. Kalau meninggalkan sunat muakkad tadi ada suatu teguran kawak. Ada mau deh. Cacek lah tiba dewak kah. Kejelekan. Contoh seperti salat hari raya. Nah, buat tinggal bawa di masyarakat. Sanu ndak salat hari raya nya dah je. Cucu nah. Iya, betul. Cuma puasa sebulan kan. Aku ndak raya dah je. Malas soal itu. Nah. Itu nak dikatakan sunat muakkad. Contohnya salat dari raya. Kalau sunat punya Jumat itu apa? Itu sunat ain. Wajib main di laki-laki. Kemudian sunat gairu muakkad. Nah, tidak ditakiti. Ya. Sama tadi bedanya sama tadi kalau ndaknya kerja ndak bana dah. Teguran nak lado dah cacik kepada orang dia dah. Tak semua ayangnya ndak adanya itu orang dah. Hanya fitnah lah orang. Iya. Betul banyak pembagian-pembagian sunat dia. Nah, nanti kita bahas tuh. Tapi kau seglobal tak? Dan ketiga larangan Allah itu namakan haram. Arti haram tadi dilarang seorang mukallaf itu untuk mengarajokan sesuatu. Nah, andai kata mereka melaksanakan lainnya kerajokan taknya perbuat larangan tadi, diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau nyo perbuat haram tadi deh, maka dia sanksi oleh Allah dengan dosa. Contoh seperti mencuri, bazina, mengupek, bagunjiang. Nah, pokoknya seluruh larangan-larangan Allah yang mengakibatkan kepada dosa. Nah, itu yang dikatakan haram. Dan dikatakan makruh anjuran Allah Subhanahu wa taala kepada mukallaf tadi, ya. Kalau nyo karajokan ndak berdosa, tapi kalau nyo tinggalkan dapat pahala. Itu makruh. Macam toh. Makruh. Kalau kita memakan makanan yang berbau untuk menghadiri jamaah, itu hukumnya makruh. Pemoyok kepada jemaah dimakan jariang dah, atau dimakan durian dah, dibawa di jemaah tadi deh. Akan menyakiti kepada jamaah. Yang kedua, para malaikat tidak menghadiri awak dan itu bahaya. Tentang banyak contoh-contoh makruh dia. Kita pelajari nanti di dalam ilmu. Kau mungkin jadi awak tu nak nyo ampiri awak dan mereka. Harus disikit dibersih supaya jam babau. Ya adalah untuk apa hilang mubah lah. Mubah
diberi pilihan mukallaf tadi untuk mengerajokan atau tidak mengerajokan. Nah, ada hanya pilihan kerajolah atau tidak. Ya. Nah, berbeda. Sehingga tidak mewujudkan palo, tidak mewujudkan dosa. Kalau nyo kerajo atau nyo tinggal. Atau nak kata kamu ubah. Macam toh. Dimakan, minum, mengalih, temu amal lain lah. Itu hukumnya boleh sah. Diizinkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi mau mengalih bersahur nak. Ya. Tapi kan ada orang tiap pahala dia mengalih. Tidak. Terkecuali dengan niat. Nah, kalau diniatkan untuk menguatkan ibadat atau untuk kodanin, itu masuk kepada sunat. Bahkan mau masuk ke wajib ikut. Itu tergantung kepada niat motivasi wak dia. Tapi hukum asalnya adalah boleh mubah. Mau ke masa mubah tapi bisa membawa ke sunat. Mau bawa ke sunat. Wajib. Ya, mau juga wajib ke. Wajib tu buat mandiam keluarga kan jadi wajib. Ya. Mungkin wak semayang kan. Itu pembahasannya lah besok nah. Kita kan seglobal selalu ya. Itulah dikatakan hukum taklif. Kira-kira apabila kita pahami na 5 macam tadi deh, bisa awak keluar daripada na 5 deh. Awak seorang mukallaf, la balia barakal. Nah, dalam kehidupan awak sehari-hari bisa awak keluar daripada na 5 deh. Keluar dari cuma tu baca. Itulah. Nah, ikon yang dimaksud dengan udukulu fisilmi kafah. Di dalam kehidupan awak sehari-hari pasti terpakai tu cik nah. Nah, coba tanya kini hukum duduk ada kini. Wajib. Ya. Ya. Talibul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal menuntut ilmu itu adalah diwajibkan bagi muslim laki-laki dan perempuan. Jadi duduk ini wajib Nah, dia mengecek dia mungkin wajib dapat palo dah. Itu dapat palo lah. Nah, jadi itulah kata Nabi awak, fa iza aradata sayan fatadabbar. Nah, apabila kamu mengendaki satu pekerjaan dah asal ke kerja, fikir dulu. Nah, kan 5 dia fikir apa ini? Wajib kah de kerja ga? Sunat kah? Haram kah? Makruh kah? Mubah kah? Nah, pain khairan kok le bayaknya. Nah, tentu kanan 3 wajib, sunat, mubah. Pabdi kesenalah. Pak insaran masuk kepada haram kok kerja juga haram terus kurangnya makruh kok alai dan kerja canawi banti tinggallah ya hentikanlah ya. Nah, insyaallah kalau kita pahami nalimo tadi deh, lai kita amalkan dalam kehidupan awak sehari-hari. Ya, insyaallah kita akan terlepas daripada siksa Allah. Kemudian kita masuk ke hukum wad'i. Suruh kalau bacalah. Wad'i adalah ditentukan oleh Allah Ta'ala akan sebab
Dari wajib ke haram. Jadi lainnya kerajo yang tak sah dah. Nah, atau ada mau deh, mani. Sikutnya kerja dan itu besok. Soalnya lah. Jadi haram lah. Ya, Kalau lainnya banting aja batal dia. ya. Tetap dia kerja. Kemana? Nah, ku harus kita ketahui dan kita ajarkan ke anak-anak wak. Bekanya jalan. Ah, Umpama pasal jam 5 hari kan sejam dia buat kamu call ni. Ibu melapih tu baca nak lihat. Pada soal. Kalau ditaruh itu so di lah. Soalnya. Haram jadi lah. dia ibu warna awak melapih Tapi ba anu ni mangam. Misalkan ya tiba jam 5 tu ah. Tu kan ya batal ya nak. Ya. Anu apa dah pasoi ba betul tu. Bayar dah jadi lah. Ada. Kalau di paso, kada. Kedai, oh ya maksudnya di kedai kan. Kedai. Berarti tak masuk hari itu dah. Nah, dah dihitung paso dia. Pahala dia tu lah do je niat tadi lah do je. Ya. Cuma itu pasal dah. Ada tong kewajiban melapihkan kewajiban tak. dia saja mak lain 5 hari kau acok ibu sebab melapih Nah, tak dia. Harus dia lepeh. harus dia lapih Wajib dia lepeh. Saya teh. Ni senget dia banyak nak kena orang. dia tu dah dibuat Nah, tu ada dia manik nak. Alai. Ini pun syarat Rukun. Kalau rukun jo syarat bedanya. Kalau na rukun di sesuatu yang kita kerajo deh ada. Nah, kalau na syarat di luar nan di kerajo deh. Nah, contoh tentang salat. Rukunnya dah 3 baleh. Kata-kata perbuatan dan kata-kata perbuatan awak. Nah, yang dimulai dengan takbir sudah dengan salam. Itu nanti dikatakan rukun. Banyak 3 baleh. Nah, kalau nasarat di luar tubuh rukun tadi deh. Salat tadi deh. di luar kerajaan. Contoh seperti bersuci. Di menghadap kiblat. Menghadap kiblat. Mengenal waktu. Dia takrifnya rukun ma yujadu syai'un illa biha. Tidak diperoleh sesuatu tadi tanpa rukun. Atau cindaro satu rukun daripada sesuatu deh. Kebodok lah wak. Rukun uduk bah 6. Nak manik wak lew semuka. Tak diperoleh dua wak dah. Buat nama Nak berdoa nama dah. Nah, kalau sembahyang awak batal Fatihah awak. Nah, umpamanya awak lah bisa tapi ditukar ruh. Tekal alhamdulillahi rabbil alamin. Tukar alhamdulillahi rabbil alamin. Batal Fatihah awak. Nah, maka salat awak dia tak sah seluruh dana. Itu nanti dikatakan rukun dan syarat. Nah, untuk arti syarat kan untuk melengkapi kerajo awak. Sempurna kerajo awak dek rukun syarat tadi dek. Alai. rukun syarat. Sah. Sah arti sah tadi deh. Cara awaknya melengkapi kedua. Rukunnya sempurna, syaratnya sempurna. Kalau kita beruduk, rukunnya 6 sempurna dakwa, syaratnya 6 sempurna dakwa. Nah, kalau salat awak rukunnya 5, dah. Syaratnya 5, rukunnya 3 baleh. Nah, kita laksanakan dengan secara sempurna. Itulah yang katakan sah. Nah, banyak apa awak ni. Mana rukun duduk deh, mana syarat duduk deh. Ya, bila sempurna dah awak nanam tadi dia maka duduk yang sah lah awak. Nah,
Tapi kok tinggal cie atau lupa syaratnya cie, umpama satu syarat nak, ada gatah sekolah. Nah, satu berdua aja. Kan ada dua dia. Ya. Tapi syaratnya ada mencegah ayah lalu sampai kepada tempat yang dibasuh. Pemuda gatah atau dek cat. Ya, tu syarat duduk nah. Nah, nanti katakan duduk memakai ayah kepada anggota yang ditentukan dengan rukun dan syarat. Nah, itu dikatakan duduk anggota yang ditentukan. Nah, sampai yakin. Dia kata kuat panjang tak sampai ke kau lah. Kan tak sampai nomor. Nah, nom bedo na orang berdua gak sekolahnya besar. Aku tak kenal dengan. Kadang sepak-sepak saya. Ah, itulah nah. Jadi kalau kita mencari sah harus dengan rukun yang sempurna, syarat yang sempurna. Nah, kebalikan sah batal. Ane katakan batal. Nah, ketiadaan rukun atau ketiadaan syarat. Tidak sempurna rukunnya, tidak sempurna syaratnya. Nah, itulah yang dikatakan batal. Nah, lara deh. Nah, ruksah. Azimah loh. Azimah aturan yang telah ditetapkan oleh syara. Seperti puasa pada bulan Ramadan. Salat sembahyang awak peraturannya yang luhu ampe. Nah, harus dia kenakan waktu zuhur deh. Ya, tetapi karena awak kebajalan, dia gih keringanan boleh sembahyang asar dia dilaksanakan waktu zuhur atau zuhur dia dilaksanakan waktu asar. Azimah teka aturannya. Aturannya misal salah waktu. Wak berjalan. Nah, waktu zuhur tetap sembahyang zuhur 4 rakaat. Tu asar wak tetap sembahyang asar 4 rakaat. Maghrib 7. Tetapi karena ada keringanan wak dalam berjalan, tak dipakai tu dah wak dah. Cuma tetap je teka biasa. Umpamanya wak puasa, tetap je puasa. Aturan yang Padahal wak lah ada keringanan dia wak. ya. Hah? Tu kaji. Jadi mana lebih afdal? Hah? Mana lebih afdal? Ya sama saya sedolah ya. Mau afdal. Ya. Cuman Ya. Dah lebih rancau di kerajaannya nak. Ha. Kerajaan dalam perjalanan. Tu nak azimah nama. Awak Artinya dah dicinta kan tu. Lagi puasa untuk puasa. Ya. mampu pasal Kemampuan awak tu dia lihat kemampuan awak. Nah. Itulah kira-kira pembagian hukum syariat. Nah, sekurang-kurangnya kita mengetahui itu dia. Nah, untuk mengetahui sahnya perintah yang kita kerajukan atau batalnya yang kita kerajukan. Nah, itu kira-kira untuk mengetahui hukum syariat. Nah, jadi deh. kau ada nama tanya.
Kita tutup begitu loh di pengajian awak tentang hukum syariat. Hukum syariat itu ada di hukum Allah, kitab Allah yang berhubungan dengan fi'il mukallaf. Ladil nah. Ada tanya di ulama tanya di hukum subhat dia ada di mana? Subhat. Syubhat maksudnya kemana? Subhan masuk ke mana? Masuk ke mana? Dalam hukum ini ada ya. Subhat Subhan kan hukum nak. Ndak. Satu sifat. Kalau subhat tadi deh nyamuh jatuh ke haram kau. Ya. Kena subhat kan dikeragui. Dikeragui antara halalnya dan haramnya. Pamonya wak ke dimakan. Nah, kok barang ada pek dah wak. Kalau dikecik hak wak, ndak ngah. Dikecik hak orang, lu tentu dah siapa miliknya. Itu contoh. Punya baret ke haram. Lu lekah. Contoh seperti cerita kan. Cerita niat keramik nan dimudik dia. Ya. Nya kan niat keramik nama ndak. Nya bertukang ni di Semaka. Nama siapa ni? Niat boyok Nan dalam 3 kaki nya tahu 3 dah kan. 3. Dua nya. Dua nya. Ya. Kalau sikoga minudin nama. Ya kau surau sekarang. Kubuah dia Aminuddin. Ya. Islam udah ya kan. Kalau dinin Pak Boyok. Anak di Budia. Ya. Anak di Kota Bek. Ni kat tebek semua cik ni. Oh, iya. Kau suraunya. Surau anu dia pek penyeruyang tepek semayangnya. Ni berulangnya semayang sana lo. Sudah tu di sini pesaro. Kota Bek. Ya. Cerita macam tu. Ni je lepas semayang sampai kini nah. Dah siang subuhnya di tepi danau kemari. Itunya bentang pihak semayang tu. Ni bawa si pihak semayang kin. Kau ketua sar. Ya semayang lah sudah yang sar tu bukan yang bentang lah. Tu cerita kan. Ni menurut kemari. Kebetulan suatu hari lah sudah bertukang tiba di tepi danau deh. Nampak limau dehnya cik. Limau-limaunya. Awak wih. Kemudian sesudah itu dia dan biar limau tadi dia kubak makan. Sudah itu dia sudah semayang, dalam semayang dia mulai ada reaksinya. Tidak jelas lah. Ya. Sudah tu dia lah mulai awak kembali mari lihat kira belambin sekali maya. Tu nan makan barang subhat. Nah. Akhirnya amah juga jatuh ke haram. Lebih baik ditinggal tu deh. Akibatnya kadang. Jadi kemana? Masuk ke hukum haram. Hati-hatilah dengan tadi nak. Tak. Kalau mau buat diizinkan boleh ya. Boleh ya. Hati-hatilah dengan subhat. Sebabnya itu dia akan ada reaksi yang tidak baik ke diri awak. Lebih baik dijauhi. Kan dalam hukum jadi kan ada orang. Anda. Di satu sifat anda. Ya sifat. Sifat dari perbuatan manusia nak. Ya. Nah halal lah nyato cak Nabi awak. Nah haram lah nyato. Di antaranya dinamakan subhat. Jadi kecil Nabi awak hati-hatilah je subhat deh.
Semua Barang dapat tak tihing ya. Ha, Dapat tihing agak 20,000, 10,000 kan. bilan. Itu ada hukumnya nah. Dah aku Belum boleh diambil lah sebelum diberitahu saat mau setahun. Tahun. Luktah namanya. Nah, Setahun lah, setahun nak dua kembali. nah itu baru. Ya setahun dah ada orang lah. Dia kan saji lah. Nah, jangan sejik lah. Kalau 20,000, 10,000 mungkin letak orang. Tapi kalau banyak, ada sana. Ada lah syarat-syarat luktah dia nah. Iya. Itu kita ketahui di ilmu fikih. Itu PR nah. Lah kita ketahui hukum syariat tadi untuk rinciannya kita ketahui dalam ilmu fikih. Kalau ilmu fikih dia cara global kadang sampai macam nah. Pertama kitab tahrah. Masalah bersuci sana. Darah ya. Yang kedua kitabul ibadah. Dari salat nyebaya sedua lahana. Bahan ibadah. Sudah tu kitabul muamalah. Ba'a cara transaksi jual beli, ba'a cara salam pinjam, ba'a cara kirat muawadah, salam pinjam, ba'a cara ikonin. Gadai-gadai. Ya gadai. Kalau membeli ba'a cara wakatnya, ba'a cara syaratnya, ada sedua lahana. Tu kau penting ngaji kau kan? Di mana kita itu di ilmu fikih. Itu munakahat. Cara pernikahan. Adalah rukunnya, adalah syaratnya. Baiklah langsung cek lain jinayat namanya. Hukum pidana. Itu adalah hukum syaratnya nah. Dibunuh orang dia sengaja. Bala syarat-syarat bunuh deh. Mewajibkan kisas. Terbunuh si ada dia tu pemainnya wajib anaknya menentuk kedai. Kalau ndaknya maafkan dia wajib dia dibunuh lah. Tekah dia membunuh siat. Tu kemana mau deh jinayat. Di dalam agama kalau sudah lengkap sedualah. Itulah maka kita diperintah tadi masuklah ke dalam agama Islam dia secara kafah. kok bunuh orang bunuh tu dia ndak bersawa. Ada syarat-syarat Tarik, tarik lu. cukup. Di hadapan qadi nah. Tidak boleh awak bunuh sadah. Ala tanya, dah. Dia tanya Dah kan tinggal je nah. Hah? Hukum akal kan udah dibahas ini ya. Kan tadi kan syariat satu dulu. Dah itu loh. Hukum akal kan yang masalah enggak. Ya. Iyonya kan tadi tiga, hukum syariat, akal, adat. Akalnya apa kira nama akalnya. Ya. Ada wajib dua akal, ada harus dua akal, ada nendak mustahil dua akal. Nah, itu Disebut tu. ya. Tak kan. Relay kelakan. Janji mangan ni. Mungkin jam berapa kan? Nah ini guru na mangai enggak malam ti. Ya pu pada gak bakso ya pik ini. Itu yang tuan saya nak. Hukum ada deh. Isbatul amri au nafihu. Menetapkan sesuatu atau menafikan sesuatu. Kalau ditetapkan oleh Allah dan Rasul itu dinamakan hukum syariat. Alemunya Al-Quran, Sunnah, Ijma', Qiyas. Panjang pek ramai. Untuk lemunya ndak ana. Ndak muah ndak. Ilmu kan tak ada. Ndak buah senang-senang so. Tak ada sampai menanam kubuah lah. Tu ndak ya bin. Sini nek kenal peknya nah. Itulah muka Nabi wa ngecek utlubul ilma minal mahdi ilallah lahdi. Tapi sekurangnya hukum syariat tadi kalau masalah amat tadi ya sekadar tu kita ketahui tentu dewa ibadat dua yang sah, tentu dewa ibadat dua yang batal. Kerajo konan haram, konan harul, konan mubah. Amalkan di dalam kehidupan wak sehari-hari di mas wak berada. Kecek-kecek wak bisa dicari hukum kok mempergunjang orang, tidak boleh nah. Terhenti wak. Kok menasihat orang bah, kau lebih bilang dia taruh.
Itu hadis Nabi tadi deh. Fa iza aradta shay'an fatadabbar. Nah, fa in khairan fabdi. Wa in syarran qad dia lasanalah. Tapi kalau buruk, nah, kama apa buruk dia haram atau makruh nantilah. Nah, itu subhat. Nah, kemudian masuk kepada yang kedua, hukum akal. Hukum akal, nanakal luar nak katakan akal. Hah? Duduk lagi ngaji. Ih, maka tinggal tulisan ini. Terulah. Akal adalah nur yang dipertaruhkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hati wa. Nah, itu nur atau hidayah Tuhan. Nah, kemudian nur tadi naik ke teh menjadi akal. Nah, ini cara kerajo betul nah. Pintu kok mata, telinga, pokoknya panca indera itu pintu akal nah. Yang masuk ke dalam itu bisa sekolah kotaan mah ada orang-orang ada mana tentu tak terima penerima kok. Itu balik ke dalam lihat nah. Sini nanti tiba perbedaan tadi deh. Kemari aku nak boleh aku nak boleh. Hanya balik ke teh lihat. Sudah tu perintahkan ngotol lah nah. Sanalah ya. Itu kerja akal dia. Jadi nan akal dia adalah membedakan antara baik dan buruk, membedakan antara sunat dan fardu, membedakan antara halal dan haram. Nah sebenarnya kau ga tukang turuk saya. Ya. Nah, itulah guna akal itu mengkundak boleh akal dia rusak-rusak. Ya minuman kareh lah atau mengado-ngado kepala lah itu tidak boleh. Sebab kerusak akal dia bahayanya kepada kita. Nah, dia apabila ditetapkan sesuatu tadi menurut pendapat akal yang sempurna itu dia makan hukum akal. Nah, hukum akal ini dibagi 3. Nah, yang pertama wajib, yang kedua makruh, yang kedua mustahil, yang ketiga harus. Itu beda nah. Nah, ya, wajib, mustahil, harus. Nah, wajib dia kagak wajib syarat dia ndaklah semua dah. Ya, kalau wajib pada syarat perintah Allah dan Rasulnya kepada fi'il mukallaf. Kalau dikerajokan pahala, kalau ditinggalkan disiksa, disiso. Nah, kalau no wajib akal ga balain. Nah, undang-undang malayatasawwaru fil akali adamuhu bal wujuduhu. Barang yang sesuatu atau barang yang tidak diterima oleh akal adanya. Indahnya. Nah, indah ado sesuatu dia tidak diterima akalnya. Cuma yang diterima akal adonya. Itu nak dikatakan wajib pada akal. Contohnya seperti satu tubuh mempunyai garak dan diam. Salah satu garak dan diam. Tunjuk ada ga? Cik pakainya. Wak dekat deh. Mempelajari Al-Quran yang mengenai dalam akidah deh. Seperti surah Ikhlas, Al-Fatihah, ayat kursi, banyak ayat-ayat lain. Nah, kita pelajari ayat-ayat itu dia bisa kita mengenal Allah. Nah, yang kedua mempelajari dan memahami
sifat-sifat Allah. Karena Allah itu bersifat dengan sifat yang kamal, yang sempurna. Sifat jamal, sifat yang maha indah. Sifat yang jalal, sifat yang maha besar kebesaran. Nah, itu yang kedua. Yang ketiga, Asmaul Husna. mengetahui dan memahami Asmaul Husna. Kalau Asmaul Husna di dalam Al-Quran hanya 99. Kalau di kitab lain tambah menjadi 100. Itu 3 balik nak salah. Dalam kitab lain dolah. Tapi dalam Al-Quran yang sesuai juga hadis yang ditunjukkan oleh Nabi awak yang diriwayatkan oleh Tirmizi 99. Itu salah satu usaha awak untuk bermakrifat kepada Allah. Caranya pertama dia palo, kemudian dipahami cik-cik. Kok dapat kok dirasukan dalam kehidupan awak sehari-hari. Contoh seperti razak, ya razak, razaku, arti deh zat yang pemberi rezeki. Dibaca ya razak, ya razak, ya razak, ya razak. Di rupanya kalau sekiranya kita lah memahami seluruh makhluk adalah dialah Ta'ala rezekinya. Siapa ngeceknya? Ngecek Tuhan. Wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizqu. Senama malato di bumi kan Allah Ta'ala yang mengatur rezekinya. Cuma awak berusaha ikhtiar awak. Ikhtiar awak dia tidak mewujudkan tujuan tu dah. Yang memberi itu dia adalah Allah tu hak wenang Allah. Ada orang berusaha habis tenaga tapi tidak nepek. Itu tanda bahasa Allah yang menentukan. Cuman kok ada awak habis berusaha tapi tidak yang dapat, ada sesuatu pelajaran yang diberi oleh Allah SWT kawak. Tuan yang ketiga Harus dulu nak kampek lah makrifat tadi merenungkan atau memikiri makhluk Allah. Macam tu seperti diri awak. Coba kita lihat diri awak. Wafi ampusikum apala tubsirun, pada diri kamu sendiri menganak kamu perhatikan. Kita lihat kekuasaan Allah dan kebijakan Allah di diri awak. Kita lihat setangan cik deh. Ba'a bantu tangan awak deh. Sempurna atau tak? Kalau nyeluruh saja Tuhan kata Kalau tak cik sejari ke ya? atau cik sejari ke baca ke menyuk. Akhirnya patah. Kalau saya nak do bisa ni kau. Sehingga diambil salansuang kemari. Tapi ada ya anu kah? Yang lahir tak setekawak dah tu. Itu dia dijadikan oleh Tuhan. Ada hikmah nah. Kita telitilah bangko butuh saja jadi oleh Tuhan. Ada pelajaran kata awak nan. Semua je nak besar kan. Dia merenungkan makhluk Tuhan tadi deh. Yang pertama sekali mencari kekamalan sifat Tuhan. Contoh, kita lihat bukit di balik dia. Lirik sana. Asalnya mencipta deh. Kok dibayang-bayang, dia agak-agak direka-reka ada pengenawa. Bara kira-kira manusia kemangkuk tanah gini. Aku lihat dulu tanah sialan kamu ambil tanah. Ada sampai renung awak sampai kin. Maka tertumbuhlah kepada satu titik itu Allah. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Allah Ta'ala itu kuat maha kuasa di atas tiap sesuatu. Atau untuk diri awak aja bisa aja dipikir.
So kata surat anu An-Naba saya baca. Ha. Terus lah. Pan. Sama itu sadunan ini banyak lagi. Ha. Cakap amal. Ha. Maka itu semua orang sudah terlihat. Ha. Bagi dana pada orang kena kumar baca jangan mengkus baca yang lain dibaca. Ha. Jangan haram asya wa banin nafau kakum sama sirada yang sirada ya. Panzalna minal maksirati ma sadajari nukujawi nama mata. So gitu saya dia. Apabila kita boleh memahami ayat An-Naba disampaikan ini, nampak tentang kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Memahami Artinya dia memahaminya. Kalau awak membaca Quran guys supaya awak dapat hidayah sinan, pertama dibaca loh. Nya 6M nah. Membaca, memahami, mengulang, menghayati, sudah tu mengobati nah. Sudah tu menikmati. So penyakit segaknya nah. baca memahami, Mengulang, mengulang, menghayati, menghayati, mengobati, mengobati. menikmati. Cubalah baca ayat dia cik jadi tapi tekan tu baik lah. Awak nak kalau dibaca ayat tu di anu hati awaknya nah. Bertambah iman awak dia nah. Nah, orang nan membaca tekan tu je. Atau ni baca dalam TV sekarang awak lah memahami lah dihayati bolo dia hati yang paling dalam ya. Ni baca ada orang menyentuh aja ke dalam hati awak. Bahkan tabi ia betul dia nah. Mau tambah takut akan Tuhan dia. Nah coba saya lihat dia anu deh. Sebab nuzulnya kan betul ayat dia deh. Tiba berita dari Tuhan ke Nabi awak Muhammad sallallahu alaihi wasallam menggambarkan bahawa sudah hidup ga doma mati. Berakhir dunia ga menjadi kiamat. Nah, di sini ni awak do di alam barzah, kemudian pergi ke padang masar, dari padang masar pergi ke padang mukuh, tiba di padang mukuh ditimbang segala perbuatan awak, amalan awak, meniti siratal mustaqim. Kalau sekira untung awak baik, amal awak baik, masuk ke surga. Kalau amal awak jahat, masuk ke neraka. Sampai tu dak Nabi awak. Berselisih orang deh. Tak mungkin tu dah nah. Menjadi perbincang tu deh. Nah, amma yatasalun dia apa mereka yang memperbincangkan, memperselisihkan, mempertanyakan. Nah, anin naba'il azim daripada berita yang besar. Nah, allazina hum ada mereka itu berselisih mukhtalifun. Kecek Tuhan sesudah itu deh. Kalla sayalamun, bukan seperti itu kecek Tuhan. Kamu supaya kamu mencaliak nanti nasabana hakikatnya. Ulang sekali Tuhan. Kalla sayalamun. Tak tekan itu dah kecek Nabi wa. Kamu akan mencaliak nasabana nanti yang terjadi. Nah, kemudian kecek Tuhan Hendak engkau memperhatikan bumi dihamparkan. Siapa memhamparkan bumi ini deh. Nah, kemudian wal jibala utada. Nah, kalau bumi kan nak do bukit, semua Jawa teteh biduk. Jadi besar ya. Ada besar dah. Nah, kemari goyang-goyang sat tu nah. Kekawak berjalan di atas rawa ya. Teketu so nah sekarang di kampung kan. Tetapi diadukan bukit Tuhan untuk menjadi pasak. Nah, pasak kan sebenarnya bukit dia sepertiga nak nampak di luar. Ya 2/3 tu. Tu kadang bawah. Itulah nama menjadi pasak bumi. Ya. Nah, sudah tu Waja'alna naumakum subata.
dan jadikan kamu tidur tu Tuhan menjadikan wak le lalok ni. Nah, kondaknya jadi wak lalok dia tu orang kedai bagai. Sihat betul. Nah, waja'alna nahara waja'alna laila libasa. Dan jadikan malam dia untuk tu penutup pakaian. Nah, dengan adanya wak dah dijadikan tua, dijadikan kalam, kan lama lalok dia. Untuk istirahat. Nah, sudah tu dijadikanlah siang. Waja'alna ma'asya untuk mencari ekonomi. Nah. Kemudian wabanaina fawqakum sab'an sidada. Dibina di atas kamu di 7 langit yang koh. Kemudian dijadikan sudah tu sirajam wajana sirajam mahaja, pelito yang mana menerangi itu matahari, bulan, bintang. Nah, sudah tu alai wa anzalna minal mu'sarati ma'an sajaja. Diturunkan kalau karyang bumi diturunlah hujan yang mencurah. Nah, sudah itu ditumbuhkan tumbuhan seperti rumput dan sayur-sayuran dan kayu-kayuan. Apabila kita pahami ayat tadi kemudian kita renungkan, kemudian kita hayati juga hati nampak yang dalam, tibalah satu hidayah kawak. Sehingga tunduk ke Tuhan. Banyak ajaran-ajaran dari Nabi awak, ajaran dari Al-Quran dan Sunnah, agak aneh. Nah, seperti doa sudah no. Kalau saya doa dah. Apa nih? Dibaca. Mas Bu. Masuk mulai ya. Alhamdulillahilladzi azabanil azza wa afani. Ba muka Tuhan dipuji. Sudah selesai. Ya. Isi bapak yang orang enggak penyakit. Itulah isi. Tuhan Allah lah yang mengeluarkan. Kalau kenanya dipuji dia. Seandainya nak doa maya. Ada maya boleh rasa dah. Dengkul piye ya. Itu bapak nih. Kan aneh nama orang. Kalau orang tak ngerti, tapi kalau orang tak menghayati doa-doa tadi atau ayat-ayat tadi tak dapat hidayah. Di sinilah ketinggalan awak salam muka kan. Awak bangga jo kitab suci awak, tapi membaca seseri jam kemamahami dan mengamalkannya. Awak diminta aja 7 kali sehari semalam awak nah. Coba doa nan 7 na wajib deh. 7 kali sehari semalam kita mendoa ke Tuhan. Wajib mendoa tu dia nah. Bacaan tu dia nah. Nah, Fatihah coba. Ihdinas siratal mustaqim. Wa meminta ke Tuhan supaya diberi awak hidayah jalan yang lurus. Kan minta doa nak supaya luruh perjalanan dengan Tuhan sesuai juga agama engkau. Jangan terperbuat dengan haram dan makruh. Kemudian doa awak dia diperkenankan Tuhan atau tak? Sebenarnya doa awak lah diperkenankan Tuhan. Coba baca surah Al-Baqarah dari ayat kedua. Itu karang set Coba baca. Arti. Oh, itu penting, Pak. Jangan ditinggal aja ngaji dia lah. Ngaji betul. Aja tu ditinggal lah. Zalikal kitabu itu kitab artinya Quran. Nah, la raiba fihi arti. Tak ada keraguan dalam kitab tu dah. Ajaran yang terkandung di dalam Al-Quran di semenjak daripada Al-Fatihah sampai An-Nas. Nah, tak ada ragu-ragu bahasa itu dia.
hidayah bagi orang yang bertakwa. Itu nak diminta dah nak. Tanya gih dek tuan pio nak mambiak. Nah. Tanya gih apa doa awak dia lah perkenankan dek Tuhan. Tapi awak nak muah mambiak. Memaco saya nak muah awak dah. Cô có mua đấy. Itu kira-kira lah. Itu ngaji ya. Perlu tu. Ini perlunya banyak saya jadi semalam. Kau teka si Ajis dia si Iza dia PR nah. Fatihah. Tentu makna. Tu ya singkit lah orang lah 2 kali 5. Baiklah kan ni tapi dia manuti. Saya suka ada ji dah. Itu tu. Nah. Mah plus lor, teh mah plus lor. Lah muah kamek kayak gini nak. Cikoi lah muah. Matanya wayang gua geleng, senyang gua. Ya si. Itulah kira-kira. Nah, di mana nyimpan jiwa deh? Hukum akal. Nah, yang ketiga. Yang ketiga hukum akal adalah jaiz atau harus. Nah, beda makna aja mak tadi. Kalau nanja mubah atau harus di dalam hukum syariat, makna tidak diizinkan seorang mukallaf tadi untuk mengerjakan sesuatu atau meninggalkan sesuatu. Artinya tidak madokan palo, tidak madokan dosa. Tapi kalau nano jaiz atau harus pada akal, barang yang diterima saja di akal adunya dan indah. Itu beda. Antara ado je indah diterima sedekah kedua. Adonya dan indahnya. Seperti garak dan diam pada tubuh. Kanya kecil ada orang deh sana dia bergarak. Baca pengenal kau deh. Dia akal kau deh. Terima dekat. Nya tagak saya senang je. Kan terima dekat deh. Misalnya mulai bisa dulu ini sedang jual ini. Okey dekat. Senang saja. Itu satu contoh. Itu nama deh. Tapi kalau ini sedang berdua haruslah ya berdua ini. Nah, tu nanti go tadi deh kalau kita mengaji akidah itu sangat penting. Sebab kalau dia mempelajari dan memahami sifat kamal Allah tadi deh, sekurang-kurangnya 20 nah. Itu wajib di Tuhan. Sekurang-kurangnya 20 lah mustahil. Ya, sudah satu harus atau sah tadi deh. Itu kita pahami itu deh. Kita akan bermakrifat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Langsung salah yang ketiga, kumadat. Yang dikatakan adat. Adat keluarga mau aja berulang-ulang. Nah, kebiasaan yang berlaku pada sesuatu atau manusia. Kan Pak deh. Kalau dalam bahasa Arabnya huruf namanya. Kalau dawa adat nan berulang sekali, 2 kali, 3 kali. Dihukum itu di bahasa itu di adat. Nah, perbualah hukum adat di 2. Adat yang sarih dan adat yang batil. Nah, kebiasaan yang berlaku pada manusia lain tak melanggar syariat, itu dinamakan adat yang sarih. Tapi kalau melanggar syariatnya, itu dinamakan adat yang batil. Ya. Kalau tidak melanggar syariatnya masuk kepada harus mubah. Kan boleh saja deh. Tapi kok melanggar syariatnya kok adat yang batil deh, mamanya itu haram. Seperti ada satu negari nyalang ke baralik di bakwa loh. Kan ada dia orang kata dah. Abah menurut secara hukum deh. Itu adat yang batil itu menyambung ayam. Nah, minuman kareh. Nah, itu adat yang batil. Tidak boleh ada kerajaan itu adat yang batil.
Nah, dia hukum adat dia dua, ada yang sarih dan ada yang batil. Nah, kalau ada yang sarih, yaitu yang tidak melanggar hukum syariat. Kalau ada yang batil, itu yang melanggar hukum syariat. Nah, nah dia deh. Kau taruh aja orang. Aduh jadi sekarang. Nana uran taklif kan dulu tadi lah. Biar nak jadi nara, mesti mana taklif doa. Alah dia. Dulu lah. Dan tadi Ada kalau sesuai saat. Abdul lah kan. Terlihat dalam surat kan. Taklif. Bagian taklif. Urai dari taklif. Duren ya. Dari Pengertian taklif. Beban. Dibebankan seorang mukallaf deh untuk mengerjakan suruh dan menti larangan. Nah, sia nan dibarati di itu mukallaf namo. Nah, nan mukallaf gaya itu manusia yang telah balik berakal. Nah, keumurannya lah sampai 12 tahun. Nah, akalnya lah tidak rusak. Nah, itu dia makan mukallaf. Nah, taklif tadi di beban yang ada dari Tuhan itu diberati kepada mukallaf tadi deh. Ya, umpamanya perintah salat, ialah wajib dia salat. Nah, oh larangan mencuri, haram dia mencuri atau mana taklif. Membarati sesuatu hukum kepada seorang kepada mukallaf tadi. Nah, kira-kira tidak jalan dia. Arri. Tanya arri. Arri sekali. Ni tanya saya. Anu takana mendak dalih dakwa. Tanyaan. Mangawat tanya jalan. Soalnya kayak apa? Ini minggu kan. Komandan ke bagian dari ya? Hah? Bagian hukumnya mana? Dalam hukum Pina hukum syarak dah. Ada hukum syarak, juga hukum syarak. Ya. Kau makal nama. Maka hukum tadi dia bagi 3 hukum syarak, hukum adat, hukum akal, hukum adat. Masuk orang sedolah. Berarti subah ke harusnya mana? Dijauhi. Dijauhi. Jangan dong. Hmm. Ini ada subahnya tuh, caranya kok menimbang ya. Ya. Nah, tinggal tuh. Kan subahat wadi sampai kalau 1 kilo atau 2 kilo. Iya. Ya yang. Bisa kan bisa untuk mengalir bisa. Terus tahu kan. Ayolah. Nah, kok enggak berkah, enggak Petang. Iya. Ini sana ke komen. Di dua versinya tuh. Ada enggak ada subahnya tuh. Predator sedang Ya. misalnya. Nan subahat ga kalau kecil Nabi awak nan halal lah jaleh. Nan haram lah jaleh hukumah. Di antara keduanya tadi deh halal kulah haram kulah. Dikatakan halal lun ngah. Dikatakan haram lun ngah. Itulah nan dikatakan subhat. Nah, supaya awak terhindar daripada kekeliruan tadi deh. Nandakan mah itu haram kah? Nah, jelek kok barang orang tu pamo kah? Nah, jam dia aja dah wak. Tu pamo. Tu tekah aku tadi deh. Angku orang keremek dia nak. Akhirnya usaha mencari batang limau deh. Tinggal cerita. Ya, mencari basur di kapuh adanya. Batang limau sedang labek buah. Nah, tanya. Kau limau mak gak je yo. Dia makan cik tadi. Tak lah. Itu maka lebihnya daripada sebab tadi. Bisa masuk bitih tu mana? Masuk bitih jalan. Kan subhanallah. Dia kasih dong saja. Hendaknya itu cara lo. Kalau dapat dewa pitih, kan tu lah jaleh pitih orang ni. Tapi siapa nampu kan tu dewa dah. Dia ambil lu halal lah dah nah. Dia untuk mencari halalnya,
Kata dia yang tu dalam luktah dalam fikih nah. Dilihat dalam fikih ni dia. Ada cara awak mendapat barang deh. Senangkan Tuhan. Tu bekah diberitahu sekian tak ada, tu baru diserahkan pada ya sedekah orang. Tak buat sedekah dah. Ini untuk orang dia perlu. Kalau awak kan tak sah. Ya. Tapi kalau awak masuk sedekah kan dah awak dah. Tu nak kawak perlu dah. Ni baca dah kan? Dah ada orang ayam. Ayam tu kan dipotong tinggal kulit. Si pari kan. Ni balik ayam seku apa? 20-an aku. Ini sinya daging sana. Tak kulit pari tinggal sekolah tu mangan. Dia kat ni je lah seku ada. Jadi mana kulit kau? Dia si paruul. Iya. Sedangkan benda nanya balik, nak nanya potongnya balik situ je aku. Tu balik kepada adat anu. Baru kebiasaan. Kebiasaan memang tu nak atur kita. Ya. Dia orang dia mungkin rela lah nak. Ya. Dia punya nak tanya nak lo apa kita. Ya. Sebaiknya dia awak kini apa kan meli ayam sekilo. Ya. Tetapi sikwa. Ha. Kemudian pak balik kan je bulu-bulu deh. Je paru-paru je kan nen. Nah kini paru je bulu dia barangkali mungkin kuat dojo guna dak kami bekah tebal. Selebih baik sebaiknya. Ada ijabnya. Ada ijabnya. Maka nak ada tradisi dak itu dak ada ijabnya. Ya, tahu tanya orang nak kalau bawa baru tindak ya. Tu. Ya. Kilanya mau dah. Kalau lainnya ya tanya orang kan. Tapi kan nak masuk subhat kan. Ya, dah. Orang nama dia. Itu orang tanya. Tak yo dah ji. Nak barunya jo iya nak. Itu nak. Kalau besok kalau orang nak iyo dia minta nak ada hati jo ada aja. Ya. Kan kebiasaan orang kan memeli daging saya. Nah, ya itu kata. Tapi sebaiknya ada ijab wak. Nyentok pahalalkan sesuatu dia ijab kabul deh. Ijab kabul. Akad. Memindahkan milik si A ke si B dia juga akad tadi nah. Akad tadi apabila ndak sempurna, ndak sah miliknya dah. Kalau dapat dah dia jual balik ayam dia sekian kapak. Dia beli jalan. Atau ada tradisi awak nalah baku. Beli Adat. Ya. Kan ada setonor. Kalau itu orang menjual kan seharusnya kan yang saya respon Ya. Ibu menjual tu Dua petong loh. Dan tadi kan jasa dari orang penjual tadi. Besar itu tadi dah. Saya mungkin Jasa. Dia semua metong. Ya. Itu akadnya akad je perlu nah. Dekat ya. Ya, akad je perlu. Tapi kalau lah jadi tradisi tu dia nak ada salah dah. Yang jadi ke adat nama kan. Adat tu. Ya. Kadang orang ni bilang beli yang sekuat je nana goskan. Ambil yang sekuat tu akhirnya atau panggil saya potong lah. Adat itu. Kamu lihat pasar kan itu. Lihat sekuat kan nak bawa beli. Yo, kebiasaan Tu nama uruf di dalam kebiasaan. Tapi kalau bahan mau kan lelehnya tempat potong ayam peti, ayam potong betina, ayam apa sudah. Kalau permintaan khusus aja Nabi hanya boleh terselah pasti ketunya Ya. itu. Atau potong sekian je. Ya. Adil deh. Nah, kemudian mak kecik yang dia kira-kira PR itu. Kajian selanjutnya. Ya loh. Kalau dia berprinsip dan paling utama dawa akan akidah. Akidah untuk menjadi suatu nama deh. Tak perlu hafalan dah. Cuman kini kan kalau dari Al-Quran bacalah surah Ikhlas Fatihah pertama. Terjemahkan, pahami. Anda sadar terima deh. Sudah tu memaham lepang. Ya.
Itu je guru tadi. Nah, sekurangnya baca buku. Kalau untuk Al-Fatihah, bacalah buku Samudera Al-Fatihah. Samudera Al-Fatihah karang Baik Arifin. Senan gak capek terbuka ada wakna. Nah, ini daripada auzubillahi minasyaitonirrajim dia nyo jaleh itu dolah. Tak paham deh, Wak. Nah. Oh, tanya cik mangan. Kalau ada orang baik dalam bentuk materi ataupun tidak, dek karena ada kerajo yang lah selesai. Tapi orang tu magiah lain dengan lillah ikhlas masih tanpa paksaan. Hukum dia. Jasa. Siapa nyawa? Dayat. Iya tu jasa kali. Ya. Bapak tanya Dayat tadi lah, keren Ya. Ada orang namanya magiah. Wak mengerajokan sesuatu. Barangnya dia dikerajo dah, Wak. Nah, kemudian sesudah itu deh dah selesai. Di luar upahnya dia lah, Wak. Ya, misalnya itu hanyalah kewajibannya untuk mengajar itu, Pak. Misalnya di kantor kan, orang kok BTP atau apa, tolong saya dah nih. Kalau selesai kan, kok di luar kewajibannya, padonya lah dibayar deh pemerintah tuh ada gajinya kan. Tapi di orang nama ada kerajaan selesai orang kok magiah, Pak. Tanya lu kurang deh, tiha kah? Gitu. Ya. Tak antri halal kan? Iya, kita kan. Kok Ini mah tadi transaksi antara si A dan si B ada nama nah. harus ada akadnya. Ya, dua akadnya. Pemo jual beli, dua akadnya. Salam pinjam, dua akadnya. Hibah, dua akadnya. Ada balan yang dikatakan hibah. Ajaleh lah nah. Ya ada sadua lah, ada kan dua cak lah. Itulah makanya sabut Tuhan dalam Al-Quran, yauma akmaltu lakum dinakum. Pada hari ini kata Tuhan, lah sempurna agama kamu aja. Segala hukum-hukum di dalam kehidupan wak sehari-hari gado lah do sedolah. Nah, kecilnya tanda terima kasih tu ceknya. Hah? Tando Terima kasih. Aku petihaga tanda terima kasih ceknya. Iya, jasa nak. Tambahan jasa. Ah, balik deh. Aku itu. terima kasih. Tanda terima kasih. Namo. Hah? Namo perpindahan Kamu ya. dia hadiah nak. Itu ya, itu ya. Kah? Yuk kemana? Kalau dia biasa sedekah gitu, Mbak. Namo nah. Ini mampu mana nak. Ya. Kalau dia gak ano kabarek kahibah. Bah. Ya. Hadiah. Dek karena menghormati orang ka, ada dia hadiahnya. Kok lah tak diminta nah. Anda minta. Di vakum tu mana? Boleh ni. Terkecili sorok, ada mau? Sogok. Sogok. Subuh, iya nak. Hadiah kok hadiah dek menyelesaikan kerajo atau hadiah bagi? Kalau nan hadiah kan untuk memuliakan orang nan Besok. jasa. Jadi kalau orang magiah kalau ni sana tu kan. Kalau di Deh itulah mako ditanya akad tadi deh. Namo ko. ini kan di negara awak kan mau dipegawai mana dilarang nih mau dia. Untuk mengharapkan sesuatu bah. Dilarang mau dia. Hadiah nan dilarang deh nambah cipek mak tadi. Sogok. Kalau sobat tanya nak. Nah, ya Yo, tadi. makasih Dia ya, lah. yo. Untuk Misalnya mode untuk kita pelan ya dia udang. Nah, mode Tua, dayak, itu. mode dayak kalau nyo di kejaksaan bang. Ya ya. Nyo misalnya ada orang perkara kan. Dek lay raso-raso lay maringankan orang. Kau raso jaksa tu menuntut orang nambah lah kan. Ya ya. Raso dek lay ringan, raso dek orang lah. Oh, lay sama ya kan. Dia lah dia hantar bagi kilo dek. Kalau hadiah tu ada akadnya. Kepada dia kepada engkau sekian. Mulai. Berarti ada akadnya. Ada akadnya. Untuk itu dicarilah di dalam kitab fikih. Kalau hadiah ada bahas syarat-syarat dia. Ya. Kalau jual beli bahas cara-cara akad wali ada syaratnya ada rukunnya senada. Nah. Kalau sekiranya pemberian ada aja senada. Ini enggak.
Tapi kalau kuat, kalau seandainya kerja itu merugikan orang tuh, Si rakyat punya. pastinya nak aja. Misalnya, ya kata dia tadi, Ya. dia bapak karo deh. Seandainya Ndak ndak lulus. untung kan kayaknya tuh ndak ya tuh. Ya. Kau dek untungnya, makanya ya tuh. Aja tuh hukumnya dia para dia ini. Dia aja sebenarnya. Jasonyo nih. Ya. Jasonyo. Soalnya dek menang maraso ado keuntungan kayaknya kan itu boleh. Ya. Dek maraso untung itu yang dia so kalau ndak untung ndak dia so jadi deh. Seharusnya kalau dia kan malah beruntung. Untuk pemuliakan si orang nabadiah deh. Orang tempe orang nabadiah deh. Tempe orang dari giah dia. Pokok jam ada unek-unek lain. Yo kilaskan Allah. Kita gantung awak nak menerima. Pertama awak menerima, yang kedua harus dia jaleh. Tanya anak mau kau kan. Ada kebadiah kan tak ngah. Orang terima kasih, ada dua dalam fikih tu deh. Tu deh, celiak lah. Ini ada dua dia, dia, banyak nah sini lah. Dia muamalat dia hukum asalnya harus nah, kuliah. Nah, terkecuali apabila ada larangan Allah dan Rasul sini. Tapi hadiah kau kan tak kalau minta tak ya dia nak. Kok minta? Ya. Enggak. Nah dia untuk pemulia orang nan dagih dia. Iya betul. Semata-mata karena itu saja. Kok kan ada musuh sulit kan nak. Kok ada anggota tu. Dia lah kemenangan kami ke warna-warnanya. Kan minta Oh tu minta tu enggak. Enggak dia mau orang. Ya tu kok nak wajah tu balas rasul. Awat. Menyesal ini kan. Baik. Itu duit lah nama tadi di dalam. Kalau pemuliah tak kuat. Kalau wagiah jam kuat. Baru pun saretnya dosa dua lah. Tapi kalau ada pembahasan vaksinan soalnya. Pembahasan Iyalah. ada jatuh kata-kata deh. Oh kalau umpamanya asik kawat seharusnya bahasa kawat seharusnya. Dia lebih baik harus ditanya namo dia sedia. Iyalah. Lah, tutup deh. Jadi lu deh. Lah tuh ini. Jadi dari awal kita lah membacakan pelajaran agama. Pertama sekali minta ke Tuhan. Kok salah horean atau salah maksudnya dakwah. Kita mohon ke Tuhan dia hidayah untuk jalan doa. Kemudian sambung nama tadi sebelum pertanyaan kedua dia nak apa rawa kan toh atau dulu deh membaca ayat Quran. Pelajarilah Al-Quran deh. Saya jadi malam ini saya sudah tu terjemah. Bahkan ada tafsir di rumah dan. Tapi kalau dia memahami agak tak mudah tafsir dia tafsir sana. Semoga Buyamka ini mau tafsir nah Al-Azhar. Nah itu mudah tafsirnya. Ini sebutnya jaleh cek jaleh lah pendapat orang dia tu berkaunya kesimpul cek. Nah kalau Fatihah khusus Fatihah ada lihat di tafsir Samudera Al-Fatihah Ba'arifin. Ini per ayatnya ini tafsirnya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ini tafsir alamin. Ana kata alamin. Mau alam ga selain dari Tuhan kan itu bisa ya. Tapi nyerinci nana alam ga dua zahir dan gaib. Alam zahir seperti bumi isinya, langit matahari isinya, bulan isinya, bintang seluruhnya isinya. Nah, bulan seluruh itu alam zahir tadi. Andai kata ada awak nama sultan kesempatan kekuatan ilmu bisa awak pakai nah bisa lihat di mata awak bintang-bintang deh
Nah itu alam zahir mon. Yang dapat di panca indera yang lima. Kemudian alam gaib gah nendak nampak. Ya. Tapi bama kowa disuruh beriman kena gaib. Nan gaib nan diajarkan dek Allah dan Rasul. Seperti malaikat dia nampak lah. Tapi bang kau suah percaya malaikat deh. Karena ada petunjuk di dalam Al-Quran dan hadis. Nah, dia alam gaib. Kalau dibandingkan alam gaib di alam zahir kecek tafsir tu deh. Jambiat abu kat serenggam, jambiat cik abu deh. Atau banding nah. Nah, ana mengatur keduanya dia adalah Rabbi. Rabbi ini pengatur, pencipta dan pengatur. Mana adalah pencipta alam dia, pengatur alam dia. Nah, nah, siapa pencipta dan pengatur itu Allah. Nah, dia kalau sekiranya kita lah memahami Rabbil Alamin tadi deh. Alhamdulillah bulat kepada Allah. Nah, segala puji bagi bang ya. Sianya nana Allah di pencipta dan pengatur seluruh alam. Nah, maka di sini tertanamlah tauhid rububiyah. Tauhid rububiyah. Satu yang mencipta dan mengatur. Jadi untuk memahami itu dipakai 6M tadi deh. Nah, kemudian PR yang kedua, tolong ansur macam Asmaul Husna. 10 deh. Di 10 jalan 10 ya. Ya. Biar Jalan mana wak baca sama-sama. Sudah semayang dia. Kalau kami wiri nah. Tapi kalau mewiri Asmaul Husna deh, karena nama wirid ikan itu desa Abdul Qadir Jailani, desa Ahmad Rabi, tu wiridnya nah. Pepatih kenya loh. Pepatih ke bapak wak. Baca Fatihah. Baca La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa ala kulli syai'in qadir. Nah. Pahamlah tu deh, jangan disebut saya. La ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Dia Allah. Baginya ada nama yang baik. Ayat itu mulai Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Kudus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Azizu, Ya Jabbar. 10 loh. Nah, apa 10 dia bekah? Naiklah ke 10 ni. Miliknya Asmaul Husna. Asmaul Husna. Terus pulas tiap pengajian di SD nya. Ya Pak tu 10 doa tu bekah lah tiba boleh sebulan dia dah. Boleh bekah tambahlah 10 ni. Kapan? Tapi jo pemahamannya. Iya. Nah, Pemahamannya cuma. kalau kecil Nabi awak sia nama apa? Nama Allah yang 99 tadi dia. Tapi dengan pemahamannya dakhalal jannah. Kunci masuk surga. Nah, tapi kalau tidak dipahami doa ada lagu-lagu saya tu tidak ada reaksinya kata buah. Nah, Berarti itu tuh tambahan pengajian nanti sekali sebulan lah mangga. ya, tu PR nak. Iya. Kan tu pengajiannya nah untuk mengenal Tuhan kan tu tadi. Iya. Sekali sebulan ada pengajian atau 10 seharusnya. Nah, tapi tekan tadi Minggu suat mau lah. Aleh, Beliau kun siapkan syarat agama. Hah? Kun syarat agama. Rukun syarat agama. Memahami rukun syarat agama. Oh, mau sudah syaratnya itu. Agama kan pakai rukun, pakai syarat. Rukun agama buah iman, Islam, tauhid, makrifat aja lihat tu dia loh. Nah, kemudian mengetahui membedakan yang halal, haram. Hanya. Itu bekal mereka rukun dan syarat. Itu kan adalah tiba nak. Syarat batal, fardu dan sunat. Itu bekal rukun syarat iman lah.
pasti memahami rukun syarat agama teman sesuai Rukun syarat agama. ya, rukun dan syarat agama. Rukun dan syarat agama. Suat turko lah nak. Suat, ah? Iya ni ah? ya bukan ya Puk, saya jalan ya. Iya ya, Puk. Tanang lah. Lai sihat lah. Hah? Lai sihat lah. Iya. Sehat. Nah, Kita tutup lah ya. ya doa. Kemudian mari kita tutup dengan doa. Ya, semoga punan kedua tadi tuan-tuan itu diberkahi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, menjadi keyakinan dan dapat kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Dan dari itu mari kita baca doa. Ya syaratnya, salah satu doa kalau kita sudah menuntut ilmu ya. Lepas tu dah. Nah, pasalah Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtani faddudhu alayya inda hajati ilaihi wala tansani. Allahumma inni hai Allah, bahwa sesungguhnya aku alif dah astaudiuka mempertaruhkan ma'alam tani apa yang telah kau ajarkan kepadaku, mempertaruhkan aku akan apa yang telah kau ajarkan kepadaku. Terima Tuhan. Nah, fardudhu alayya, kembalikanlah pada aku indah hajati, sewaktuku membutuhkan. Nah, ilahi membutuhkan kepadanya ilmu wala tansani. Doa habis ngaji. Menutup taklim wa Untuk pengajian. ma alam tani fardudhu alayya indah hajati ilaihi wala tansani. Tuan dikabulkan doa awak deh. Dima awak beradol muda dola dewa. Jangan lupa. Nah, yang kebanyakan awak lupa selemu wala tentu awak nah. Tapi tiba suatu memperalu dia ha. Lupa. Nah, ada tuh aja awak kebadanan. Tidak bayar. Mari kita baca doa bersama-sama. Untuk selalu arwah ibu bapa awak, ya, guru-guru, karib-karib bait, dan seluruh kaum muslimin muslimat. Semoga kalau mereka berada dalam barzah, kok alam barzah yang buruknya dikembalikan dan Tuhan ke alam barzah yang baik dah. Dengan berkat doa awak, ya, nanti masuk ke dalam payung panji Rasulullah di padang mahsyar dan masuk ke dasar surga Jannatul Naim. Ila darajatin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam li arwahi abina wa ummina wa li arwahi ustazina wa muallimana wa li arwahi qurbana wa qubatina wa li arwahi muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat kullihim ajma'in sallallahu lahum al-fatihah. Bismillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahumma ighfir lana dzunubana wali walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira wali jami'il ustadzina wa muallimana usulihim wa fi'ihim wali man huquqi alaina wali jami'il qurbaina wa qurbatina wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wal ahya'i fil barri wal bahri ya rabbal alamin. Allahumma tawil umurana wa sayyi asadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana
وأحسن أعمالنا ووسع أرزاقنا وإلى الخير قربنا وعن الشر أبعدنا وقضي هوائجنا في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا الراحمين اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الممات ورحمة عند الممات ومغفرة بعد الممات اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار وحسن الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا إنك أنت الوهاب اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك برحمتك يا الراحمين اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى نفسنا طرفة عين برحمتك يا الراحمين صلى الله عليه وسلم الحمد لله الفاتحة آمين